Nyob zoo rau hnub tshiab nawb, hnub no ces wb npaj tab tom yuav mus tsev tiam sis wb yuav mus tsev los wb tseem mus ua si tom lub zos Nab Thuais tod thiab. Ces wb yuav mus saib ib tug phooj ywg nyob rau tod thiab ces wb ho mam dhau los mus tsev los yog los mus rau sab tod xyov puas muaj kev mus. Twb muaj no. Mas kuv pom lawv mus mus ntawm rau nrad thwj ze ze, lawv pais tias 20 nas this twb ti nkaus na. Tiam sis mam saib phem thib tua caag rau tod, mam saib los kev xwb na cas. Wb kuj sawv kev tawm plaws tuaj mus lawv teb chaws no, toj roob hauv pes nws kuj zoo nkauj kawg thiab, ho kev tsheb los nws kuj zoo zoo kawg na. Txoj kev no nws kuj yog txoj kev thiaj tias lawv ua tuaj mus rau nram 516 los yog ua tuaj mus rau nram pas dej tod, ces lawv kuj luam pob zeb zoo zoo li qhov thiaj tias pom no thiab. Ces txoj kev no nws kuj tsis tshua muaj tsheb loj khiav mus cas thiab ces kev nws kuj tsis tau puas thiab. Ces yus mus los nws kuj txawm yooj yim rau yus thiab, yus khiav tsheb los yus thiaj ib nyuag kab thiaj tias kev ceev zog ib yam nws tsis tshua muaj tsheb loj ces yus thiaj tias khiav tsheb los ib nyuag tso siab zog thiab. Wb taug choj xwb, yim caij tsheb ua ntej lawm ces kuv lawv qab. Ib yam wb tsis tau paub kev dua ces txav mus nyob nyob no ces yim ua ntej tid na. Ces kuv maj mam lawv qab. Txoj kev loj no, los hla choj sab tod ces kev loj no. Ces wb yuav mus ntsib ib tug phooj ywg nyob tom Nab Thuais tod. Ces los txoj kev no, ces hla choj no tid. Taug tus choj no xwb tsheb cas nce tus choj no rau saud. Taug tus choj no. Dej loj kawg tus dej no. Tau ntses muaj ntses. Cov cov. Me yau da dej zaum, tib co ua luam dej kawg kawg. Muaj ntses muaj ntses na yom. Muab ceg sab tas. Nqa, muab ib lub coj mus rau kiag mas. Puas tau rau laib? Tsis tau. Es rau tsis tau tas. Qhov ntawm no. Tab sis tas mus tsis txog tau Xeev Khuam yom. Sab tiag tiag. Ces peb tsuas ntsis thaum peb los txog tom zos mas tsom rau peb sawv daws saib tsuas ntsis. Muaj tsheb cav, kev phem tiag tiag, kev av phem tiag tiag. Tid tej zaum ntshai tsam lawv muaj ntau ntau txoj kev lawv tsis tuaj sab no lawm, lawv tuaj lwm sab lawm. Tiam sis tom no lawv tsis tshua tuaj, yam rooj loj tsis yog nyob tom no, rooj loj nyob sab tod ces lawv tuaj sab tod tau. Lawv mus sab tod rau Paj Xas, thawv tiag tiag, kev pob zeb loj loj, muaj siab tiag tiag tej tuaj na, muaj siab ces twb tsis tuaj. Kev phem tiag tiag thiab qhov no. deb kawg. Tuaj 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 rov qab hla ib tug dej, ces rov qab muaj choj thiab. Wb tsis tau swm kev ces txawv tau zog ces lawv maj mam mus. Khoob kawg hov. Ntxhua pa tiag tiag, tsis tau swm kev li, pom choj tuab ntws. Nce toj tag zog tus choj no, tsis yog dig. Choj thiab ces lwj lwj ha, tuaj ces muaj choj tuab ntws. Txoj kev no tej zaum lawv tsis tshua mus heev na, tej zaum lawv tsis tshua mus. Tuaj ces ntsib dej tuab ntws tuab ntws lawm xwb. Muaj dej ntau kawg thiab. Tej zaum muaj ntses. Saib tej teb chaws no, ntses muaj ntses coob coob thiab. Lub pas no mas toob heev. Nce toj tiag tiag kab no, tsis yog dig. Tsheb mus twb yuav luag tsis laib. Tus choj no nce kawg. Ub, pom npaum no lawm ha. Ab niam, tsis thov los txog no lauj. Sab tas li, wb nce nto kiag puag no los. Puag hauv los no, hla choj tas li xwb. Kev me me. Wb tau yuav roj tib si. Ne, yuav roj no. Ntxhais tas txog tod tsis muaj roj ces wb yuav roj. Los los ib hnub no ces tshaib plab thiab na, ces wb los txog no, ces wb los noj mov ntawm tus me nyuam dej no na. Deb tiag tiag, twb los tau ib xuab moos tawm ob xuab moos no na tsis tau txog li. Ces qhov no tod tseem tshuav ib qho deb tau pab mas hos pais pab mas li 30 tawm nas this rau qhov 40 tawm nas this thiaj txog na. Deb tiag tiag na, thiab wb los los kev los phem phem thiab, kev los me me li, kev phem los phem me los me ces los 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 thiab. Yog tsis tshua paub kev ces mam los mam sam ces wb los qeeb tag zog. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces tsis paub kev thiab kev los me xwb, ces wb thiaj los qeeb qeeb ces tshaib plab thiab ces wb noj su no na. Muaj me nyuam ntses ya zom zaws xwb, teb chaws no tsis zoo teb chaws pem peb. Teb chaws no ces tej dej loj no los yeej muaj me nyuam ntses ya zom zaws, me nyuam ntses coob li coob. Peb saib me nyuam ntses, dej siab tiag tiag. Dej siab npaum no, pom tej nkaus qab thu, tsis pom cov me nyuam ntses, me nyuam ntses ya zom zaws ho. Ib tab tom thuav mos su saib muaj dab tsi hauv. Noj mov na, ua nqaij qaib, nqaij qaib, o, tsis muaj ntsev as yog. Wb noj puas tas ob tug? Ib tug mas yom. Mov thiab, noj mov nplaum dub. Tsis nco qab npaj, wb tsis nco qab ntim ntsev yom. Kuv xim zog lawm, tsis nco qab ntim ntsev. Tsis nco qab ntim ntsev. Saib ko taw puas zoo. Cov ko taw yug koj li na. Tsis muab ntiam los hnab koj nws ua koj los yog. Sab koj sab log sab xis a. Yog wb tau poj niam yuav los? Cas sab ko taw no zoo no na. Nej cov paub saib ces pab saib rau wb thiab na. Tsis yog, no muab ntiam lub hnab ces nws nyom lawm, kuv paub tas lawm. Pas tag thaum hau twb tsis zoo. Noj tus loj. Noj tus no. Noj cas tau. Tim noj tus no kiag ces noj ib tug. Noj tas cas. Saib, tus no ko taw zoo cas. Tus no zoo, tus no yog tus twg ntim? Tus no zoo, ob tug. Zoo heev li os. Tab tus no muab ntim hnab zoo no. Saib qhov muag tej puv puv, qhov muag tej puv ntoob zoo heev lawm. Tus ko taw qaib ntawd xyov yog ua cas na, tab zaum wb ntim hnab thiab ces nws nyom lawm nws thiaj tsis tshua zoo. Plim tas, tsis muaj ntsev tsis muaj kua txob ces noj ib tug tau. Noj mov ua ke na. Noj nqaij qaib. Los ib hnub sab tas. Mov qaib qaib. Mov, cov no yog mov nplaum dub lawm. Mov nplaum dub qab na cov no. Cas ko taw qaib nws haib ua. Tsis muaj kua txob yom. No yog qaib yuag tsev na. Qab kawg. Qab kawg. No pom tus tsuas deb tsawv ces wb saib plab no. Yog no twb 12 moos na. Xub dej no muaj no ces muaj qhuav lawm ntses na. Cov dej loj no xav noj zoo ntses, peb teb chaws tsis muaj. Cov zoo cov ntses. Zaum no ces noj txaus, noj tsum, txaus thiab tsum ces yuav mus toj ne. Los kev nco nco pa, txhob los av tag. Wb tuaj txog lub zos Nab Thuais na, wb tuaj deb kawg, tuaj li 2 xuab moos, 3 xuab moos, wb tuaj 5 xuab moos, wb maj mam tuaj, tuaj 5 xuab moos wb thiaj mam tuaj ti no. Deb tiag tiag, tiam neej no tuaj sab puag tod tuaj ces tsis rau li, deb tiag tiag. Ces lub zos Nab Thuais ces zoo no. Nab Thuais no twb nyob deb kawg ces txawm qhaub rau kheem Xais Xus Npun thiab. Deb tiag tiag, Mees Hooj, kheem Xais Xus Npun daim paib nyob tom ntej no. Ces wb tuaj deb mus no. Ces ib pliag puas pom tus phooj ywg tuaj, tus phooj ywg mas tuaj tos wb no no. Me los muab tsis na, Maiv kawm me mus nram teb ces Koj thiaj los? Los, puas yog? Ces nqa cov khoom no cia. Yim, koj puas nqa koj lub kaus mom cia? Koj tsis nqa os? Ces koj hnav mus, tsis koj ntoo mus. Ces wb yuav ib taub rog ntshe tsam tuaj tas. Rov qab yuav pog nram nroog na. Peb pab Michael tsev mus saib Michael. Zoo kawg mas, li no txom nyem cas, twb tsis txom nyem. Michael deb dhau ne, kuv ces tuaj tod tuaj ces kuv nyoo los. Koj pog tus no, tus no Michael pog. Thaum nej los Xeev Khuam los los? Twb los tau txog xyoo no lawm? 17 18 xyoo thiab. Yog. Thaum peb twb tias peb yuav los thiab tiam sis xyov cas ces tsis los 2011 12 ntawd. Twb los xyuas xyuas teb chaws tias yuav los ces kuv nyob Noov Hej los, nyob moos Noov Hej los, pub nram ub. Kuv nyob Keoj Npos. Hmoob Muas. Paub kawg, xab maim ntawd cov laus ib qhia qhia yus thiab kawg, yus paub kawg. Ua rog npab ab os. Paub kawg rog npab ab ntawd. Yus tsis tau, yuav tsis tau paub tsis tau yug ces cov laus qhia yus paub kawg. Vaj Muas. Tus Vaj Thoj tseem nyob kawg. Koj paub Vaj Thoj thiab? No yog Vaj Thoj tus phooj ywg na. Zoo siab ntau rov qab tuaj ntsib qub phooj ywg, Vaj Thoj cov qub phooj ywg. Vaj Thoj yog kuv txiv. Koj txiv na? Thaij kuv txiv saib. No yog kuv txiv ib tug qub phooj ywg. Koj tus tub tuaj txog kuv tsev no. Zoo siab tiag tiag. Koj txiv mas yeej los peb lub tij yuav ntsis tus Vaj Thoj no, Vaj Muas ces. Vaj Muas tseem nyob tim zos thiab. Vaj Muas yau zog kuv txiv thiab. Yog mas Vaj Muas thiab peb lub no ces ib lub thiab tab sis mas kuv yeej yau zog lawm, kuv yeej hu lawv ua tij tas huv. No rov qab tuaj ntsib kuv txiv cov qub phooj ywg no, cov qub phooj ywg xab maim dab tsi ua tsov ua rog tau. Npe laus tam sim no hu ua Ntxoov Lis Thoj, ho npe hluas hu Vaj Thoj. Koj txiv thiab peb ces thaum noj siav noj nyoog ua ke ho. Ua kam ua ke nyob Noom Hej thab, Noom Hej ces ua kuv tawm los rau kuv tsis paub kawg, koj hu cas no? Kuv hu ua Tooj no. Koj hais koj txiv tias kuv yog Thaub Ntxoov Tswb no, thov khab nab koos npos xa kas no tus tub es nrog koj txiv lawv ua kam tau ib ntus na, kuv nyob pem koom pab cai lawm xwb, koj txiv paub kuv zoo kawg. Kuv txiv mas paub kawg, lawv tej qub tub rog mas tam sim no lawv txawm sib sib nco lawv piav rau yus mloog tas li. Kuv yog Vaj Thoj tus tub, tub ntsab. Tij laug hlob kuv muaj, kwv muaj, kuv muaj ces nkawd yuav poj niam tas tshuav kuv. Tub es muaj peb leeg, ho ntxhais yog plaub leeg. Tsib leeg tiam sis tub yog muaj plaub leeg tiam sis tuag ib leeg lawm, ntxhais los ib leeg twb loj loj tiav hluas nkauj ces noj tshuaj tuag thiab. Ho tus tub hlob ces muaj mob tuag puag xab maim thaum yus tsis tau yuag cov laus li. Ho peb ces peb yog cov tom qab zog no. Koj txiv peb ces nyob ua ke los mas me tub, nyob ua ke thaum koj txiv twb tawm thab ham los mus ces kuv twb tuaj mus puag tim ib npaj koj txiv los nyob, koj txiv tseem los ua hauj lwm nyob rau ntawm No Kiaj Npos na ces kuv mus ua pob tim thaum ntawd kuv los nyob Koom Paj Cai kuv mus puag tim, puag sab tim Khej Xam puag sab tim ub ces txog nram lub niag zos Nplog dab tsi hla nkoj nrad ces tab tom koj txiv tuaj mus nrad Nplog muab kuv khuav nrad. Nplog muab kuv khuav nrad ces tab tom coj kuv txog hauv na yog koj txiv xwb ces koj txiv tias, tus no kuv cov phooj ywg xwb na tsis pub nyuaj na lawm ces Nplog tseem nrhiav tshuaj, tseem nrhiav nkoj xa kuv ib ntsis ntag. Yog koj txiv mas npaj ntawd ntshe yog lwm tus tuaj tsis paub kuv mas ntshe Nplog tseem muab kuv khuav ntev, wb yeej tsis muaj ntaub ntawv li, wb kwv ib rab niag phom, ib rab niag phom ko toos txuas thiab ces Nplog muab wb phom ywv tas, kuv ev rab yaj phom muab yaj phom ywv tas zog. Coj coj los ces koj txiv nkawd tuaj nqis ua hauj lwm hauv thiab ces tab tom yog koj txiv, koj txiv ntsia yog kuv, koj txiv ho, kwv ntxawg tuaj mus ua tsi lawm? Yog koj thiab thiaj wb tuaj ua hauj lwm no tiag. Kuv tias wb tuaj mus laib ua si sab tim ub na, tuaj txog no Nplog tsis pub, Nplog tseem muab khuav no tiag, Nplog tias tsis pub mus lawm ces wb khuav ces yog koj txiv luag tais, koj txiv hais rau Nplog tias cov no kuv cov phooj ywg xwb, Nplog tseem tias koj xa wb mus tib si ho. Tam sim no koj muaj tsawg xyoo lawm? Ntev lawm, kuv muaj 58 xyoo lawm. 58 os. Laus heev os me tub kuv. Kuv txiv yeej ho 60 tawm. Koj txiv mas yeej luj peb aib os, rau peb yeej hu koj txiv ua tij ne, nyaj na. Yeej hu koj txiv ua tij, tij Vaj Muas ne, tij Vaj Thoj ne, peb, koj txiv thiab Vaj Muas thiab Vaj Thoj lawm mas nws tuaj ib lub ua ke tab sis Vaj Muas yeej yau koj txiv thiab no. Ces peb yeej hu koj txiv. Ces kuv tseem nug txog Vaj Thoj no, nws thiaj mas kuv tseem nug txog Vaj Thoj no thiaj tias yog nws txiv no, kuv tias Vaj Thoj tus tub ces tuaj txog no. Peb yog ib luag neeg ib co nyob ua ke ho koj txiv peb na. Zoo siab kawg qhov rov qab sib ntsib no. Zoo siab kawg tsis muaj ib yam dab tsi uas pauv tau. Kuv mus ces mus ntsib tias nws yog, thaum nws txiv yog nej tus huam nab, koj txiv mas tuaj ua ntej dua ntais ces tuaj ua ntawm kuv txiv lawm na. Thaum no koj txiv lawv tuaj ua kam yeej xub ua dua kuv na, ces kuv tseem kawm ntawv xwb os. Ces lam caj kuv kawm ntawv ces lawv muab xa kuv xa lawv lwaj cov me nyuam phab nab nkas mus kawm ua nais thab ham ces lawv xa kuv mus yuav mus rov qab los no na. Ces koj txiv lawv yeej yog peb tij ntau ces koj txiv lawv mas yeej ua kuv txiv cov thab ham no los. Nug ces koj txiv yeej paub zoo. Paub kawg, kuv txiv ces tau qhov tuaj thab ham ntxov ntxov puag thaum me ces yog me nyuam ntsuag me me ces nws khiav tuaj puag thaum ntawd na. Koj txiv ua, yog tom qab no ces koj txiv thiaj tawm los lawm. Koj txiv thiaj tawm los ces kuv rov qab tuaj mus ces koj txiv kuj, thaum koj txiv wb sib ntsib zaum kawg no ces yog tuaj mus sib nraum Haj Npos na. Ces koj txiv nyob rau hauv Kej Npos no yog koj txiv ua hauj lwm, tuaj mus nqis ua hauj lwm nram Nplog Haj Npos ntawd ces kuv tuaj mus nram Nplog, wb tsis muaj ntawv thiab lauj no na. Kuv thiab kuv niag kwv tsis muaj ntawv ces npaj no txhob ntsib koj txiv, txhob ntsib zov rau tub. Yog tsis ntsib koj txiv xyov wb puas dhau thiab lawm. Thaum lawv tuaj kuv tseem ua kam kuv nyob pem Koom Paj Cai thiab, tej kuv muaj rab yaj phom thiab, wb kwv rab phom ko toos txuas thiab no. Ces wb tsis muaj ntawv wb los mus ces Nplog yeej muab wb khuav ces Nplog muab wb, muab kuv yaj phom tas, muab wb rab phom ko toos tas li ces Nplog wb muab coj mus pem hoob kas ces tab koj txiv nyob pem hoob kas. Ces mus txog pem ces ho yog koj txiv ces koj txiv hau, ua cas twg koj sav kwv ntxawg? Kuv koj thiab sav. Koj tuaj mus ua tsi thiab? Tuaj hauj lwm no mas. Tab koj txiv lawv tseem pab xu mus hauv npab no ces saib yog kuv ces koj txiv cia li nrog lawv tham tas, koj txiv cia li hlais ces kom lawv nrhiav lub nkoj xa kuv no ces koj txiv hais rau lawv Nplog tseem nrhiav tau lub nkoj xa wb mus rau pob pem dej tshuam wb mam Nplog mam rov qab los thiab li. Ces ntsib koj txiv npaj ntawd ces sib ncaim tav no li ces tsis tau los mus heev li ne. Kuj ntev kawg thiab, yog puag tom ntawd los 20 30 xyoo no, 20 30 xyoo no, rau qhov yuav luag 40 xyoo lawm. Tau muaj nej na, nyaj peb sib sib ntsib koj txiv peb nyob ua ke na. Mus tham tham rau koj txiv tuaj pom kuv, kuv txom txom nyem, kuv los nyob rau ces txij thaum kuv nyob Koom Paj Cai kuv yuav niam yau ces kuv cia li tawm kam ces xyov koj txiv puas paub thiab. Thaum kuv yuav niam yau no ces kuv tawm kam ces kuv cia li los teb chaws no, ces tsam no ces hli niam lub tsev, ntxawm niam lub tsev no, ib tug niam yau nyob lub tsev tid, peb tug poj niam os kuv. Ces no ces yog niam nrab, thaum xyoo kuv ua hauj lwm muaj moj kuv yuav los es kuv ua kuv tawm kam, peb tug poj niam yuav teb chaws los teb chaws no os. Zoo kawg mas los nyob teb chaws no los zoo kawg li. Nyob teb chaws pem los nrhiav noj nrhiav haus nyuaj thiab yuav peb tug poj niam ces kuv hais kuj txaj muag rau tej phooj ywg thiab ces lawv ua kam yus loj peb tug poj niam ces thiaj tawm khiav teb chaws no ces kuv niag txiv ntxawm ho los nrhiav tau qhov av teb chaws no peb kuj khiav los nyob npab ntau dhau di no xwb. Ces kuv tej cov tub hlob twb muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv tas. Tus no tus nyab no ces yog kuv tus tub hlob hlob no. Tus tub hlob xyoo nyob Noom Hej yug Tej zaum paub kawg yog tus no. Thaiv. Koj txiv paub, tsis paub ob tug xwb, kuv nyob nram Noom Hej ib tug hu ua Sua, ib tug hu ua Thaiv ne, tus tub hlob yog tus no, tus ntxhais yau, tus nyab no, tus tub tus nyab no ces yuav txiv puag tim Roob Kub Twm lawm. Tsis sib tham sib tham kuj paub kawg. Kuv kuj pom thaum niag me nyuam los pem ne, sib tham, sib tham tsuas tsis sib noog na. Sib noog li tub xwb no. Tias nyob kiag pom no kuv thiaj paub tias koj txiv thiab peb yog ib co qub phooj ywg xwb ces thiaj nug koj txiv thiab. Vaj thiab Vaj Muas ntawd, niag dab tsi, Ntxawg Thoj na, Ntxawg Thoj thiab peb ces ib lub neeg os, Ntxawg Thoj peb na, ib lub, yog tseem hu kuv aib thiab os, Ntxawg Thoj na. Zoo siab kawg mas, zoo siab qhov ho tau rov qab sib ntsib sib pom sib tham, twb muaj nej cov ua laus sib tham no ces peb thiaj sib paub thiab. Yog Vaj tus tub. Siab kawg qhov tau sib ntsib thiab. Vaj Muas thiab koj txiv nkawd ces kuv yeej ua tij laug no rau qhov lawv yeej ua peb tij me ntsis os. Nkawd rau qhov lawv thaum lawv tuaj ua kam ces koj txiv, thaum lawv tuaj ua kam ces lawv nrog kuv txiv lawv ua xwb no yog ces tom qab no ces kuv twb ho mus, lawv khab liaj kuv nyob hoo hiav ces lawv tso kuv coj mus ua thaj, coj mus kawm ua thaj los mas rov qab nrog koj txiv lawv nyob, kuv yeej nrad thwm lawv ua tij no. Zoo siab kawg qhov rov qab tau sib ntsib. Tuaj xyuas peb, peb ces lam los nyob toj siab txom nyem no kuv tau mov noj xwb os. Ua li peb dag lub neej ces tseem zoo ib yam li puag thaum koj txiv lawv nyob puag pem thiab kiaj pom ne thiab tiag. Los teb chaws no ces kuj zoo kawg mas zoo qhov ho cog laib tsis laj tsis thiab, cog laib ub no tej. Kuv txiv ces laus thiab ces tam sim no muaj muaj mob li thiab. Yeej tsis mus, laus ces peb tsis pub mus twg nyob hauv tsev. Yog kuv txiv laus ces tam sim no ces tab ntxooj khwv ni, tam sim no ces ho mob kab phob ces nyob hauv tsev mob, ces yeej tsis pub mus qhov twg, tam sim no muaj mob ces nyob hauv tsev. Mus tau, koj txiv hu kuv niam, kuv niam yug kuv no hu ua Phauj no. Hu Phauj. Koj txiv hu, rau qhov kuv niam nkauj Hmoob Thoj thiab koj txiv hu kuv niam hu ua Phauj no ces peb yeej nim no sib sib raws mus hais koj txiv tias yog pheej tsis khai no ces pheej mob li ntawd no ces seb puas muaj sij hawm li koj txiv tuaj xyuas kuv thiab tuaj, kuv niam lawv tseem nyob khov kho no na. Kuv niam yug kuv, Phauj Ntxoov Xwb lawv tseem nyob thiab. Tuaj kuv niam los thaud yeej yog ib tug kws kho tshuaj ntsuab nrhiav nrhiav kho neeg thiab. Hu mob kav phob los mob ub no thaum koj txiv paub thaum cov Hmoob cov Nplog nyob puag tam tej Npab Pees los yog kev lauj khob ntawm kuv liam xwb, nim no kuv niam lawv tseem khov khwb kho thiab yog koj txiv ho nquag no los ho tuaj, tuaj es yog pheej tsis khai tshuav qhov twg no tuaj no mam li kom kuv niam muab tshuaj rau thiab. Ntawd paub no ces mam sib sib tham. Tham rau koj txiv ntawd. Peb los ces kuv cov kwv tag nrho peb puav leej los nyob no ces los nyob tshuav ces tshuav kuv txiv, kuv txiv ces thiaj xiam rau pem Hab Khais ces peb los tag teb chaws no lawm ces peb puav leej los nyob no tib si. Nej los tag teb chaws no, nyob tam sim no koj tsis laib, koj puas laib nyiaj qab los nyiaj npaj nas noj li? Kuv ces laib ub num npaj diaus xwb na. Ub num npaj diaus. Kuv ces ua li tham tham no, peb cov no lub thib ib, cov qhab nais loib tau lawv nyiaj ub num npaj nev lawm ces peb kuv thiab yawg Hmoob Lauj, Hmoob Lauj thiab tim no thiab tim Hwb Thauj, yog ntawd thiab kuv peb tib lub neeg no peb thiaj laib lawv nyiaj npaj nev lawm xwb ho. Dua li thaud ces cov thaud xab maim thaud ces lub koj txiv li ces qhab nais loib los yog tsis, a nyub kas tsis theem ces lawv tsis, yog qhab nais loib ces lawv koj tawm ces tawm xwb lawv tsis muaj, lawv tsis muaj npaj nev li lawm. Tsis muaj npaj nas. Npaj nas mas yog theem npaj nas ces lawv muab no, ho yog tsis theem ces lawv khiv laij khwb nas lawv tsis khiv laij os. Ces peb li twb tom qab no ces kuv thiab yawg Thoob Lauj peb xub ntawd ces yog qhab nais loib peb xub ntawd ces Tau noj xab thawj xum noj khiav laj nyiaj khwb lam na. Kuv txiv twb tsis laib ne, koj txiv mas tsis laib ne, koj txiv mas tawm ua ntej ne. Tiam sis ho laib xiam hoob khab. Khiav tom qab no ces koj txiv khiav, npaj nas ces lawv tias lawv yug xiam hoob khab ces lawv tsis yug lawm. Tom qab no khiav twb npe tawm tas lawm tiam sis xyov cia li tsis pom los tsis laib ces tom qab no hnov cov no hais tias laib xiam hoob khab ces tsis laib npaj nas lawm. Lawv yug xiam hoob khab koj txiv lawv yeej ua raug mob tas ne. Xyov txij los muaj puas laib noj yog na. Tab zaum laib, Vaj Muas thiab koj txiv lawv, Vaj Muas tsis laib. Yawg tsis laib. Yawg xiam nws tsis tawm los xwb. Yawg tsis laib Vaj Muas. Vaj Muas tsis laib. Yog mas twb tawm hauv thaj mus Noom Hej mus nyob pem Xwb Qhauj ib ntus ces yawg mam tawm los ces yawg tsis tawm pem los lawm ces pem los yawg mus tsis thwj toob rau lawm ces yawg chim yawg thiaj khiav los lawm xwb no yog. Kuv txiv tsis paub Xiab Foom, kuv laib Xiab Foom xyov thaum lub npe hluas hu cas yog Hmoob Vaj no na. Kuv tsis paub lub npe hluas, paub lub npe laus tam sim no. Tswb Nais, Tswb Nais nws muaj nws, Tswb Nais, Tswb Nais thiab kawg, Tswb Nais yeej nrog kuv txiv thiab. Tswb Nais yeej ua ke. Tswb Nais khiav los ua ntej. Thaum kuv twb tsis tau nkag mus thab, Tswb Nais twb khiav los. Tswb Nais yeej khiav los. Koj txiv lawv mas thiaj li nyob tom qab no es kuv thaum kuv twb los rov qab tawm hoo hia no kuv twb rov qab los ua thab hauv mas kuv tsis tau nrog koj txiv lawv ua kam ua ke ne. Li ntawd zoo siab, peb mus ua si ib chim los yog mus ib chim los mam rov qab sib tham. Mov wb twb noj me ntsis, ces nais kawm li peb mus nrad. Pais no peb mus nram teb, mus saib Maiv Kawm lawv teb nrad. Yog hais ntawm koj txiv thiab peb ces koj hu ua niam, hu niam ntxawm. Hu niam ntxawm. Rau qhov tias kuv yeej hu, wb yeej hu ib txwm hu koj txiv lawv hu ua tij laug. Tij laug. Tij laug thiab niam kuj tas los thaum kuv tuaj no los. No ces peb mus nrad ib chim mam los. Noj hauv no ces yuav muaj nyiaj tsis zoo rau nuj, vim tias roob laug thaiv tas li no na. Ces koj khwv nyiaj los ces nws tsuas ntws los rau hauv kwj ha hauv no xwb, nyiaj tsis muaj qhov tias yuav ntws tawm sab nraud no na. Ces nws muaj roob laug no ces khwv tau nyiaj zoo na. Tag nrho ob saib laug tas ces hauv no nws ua lub zeej tiaj thiaj tias zoo zoo. Ob tug hluas nkauj txawm lawv qab, rab khiav cais ceev.